I sada pokatkad jedan davnašnji san, kao tamna kiša siđe na polja senki. Slušam taj romor, zev prošlosti na rubu dugih noći. Pomera vazduh koji se ruši i pretvara u svetlucave čestice, suve, od lišća topole i plamena voštanice. Daleke obale bivaju još dalje, ali vidljivije. One blistave, posljednja čistilišta pred svanuće. Svet uzmi onakvog kakav jeste, ubog i nezdrav, blistav i silan, oproštaj će ti dati i kada za njega ne moliš. Ali drhtaji ostaju za šetnju nekim novim poljima senki, kao nerazgovetni odjek oluje koja prođe, a da za sobom ne ostavi trag.